Tutu a hi Saikul dispensary a um kahiuvin. Jo chat a chun kakichai chun jo chat a kakichai chat uvin. Tutu hin lai hi naosen aumin, langho kajinu aumin, a im hin. Lai hi naosen min chi ni ve tu he. Hello, sopi u le nao, nu le pa, pi le pu. Amasapen in chung kai Kuki keiman kajana salam kahin bol e. Tuni nikho hi thil dang imacha jong ahipon, phat masa in sei u. June lha le nao nei ding kihon e tia kana sei chu. Tuni nikho June tarik 3 ni hi ahin. Tutu hin Saikul dispensary in ka um lhonin. Jo chat na chun kakichai chat uvin damsel in kaji le kacha jong Pathen in damna eipe lhonin. Damsel a nao nei thei a ka um lhonin. Kaji jong damsel a, kacha jong damsel a mel kamu jeh in Pathen chu amasan thangvah um hen tin. Tuni video kahin bolna lou pen chu ka subscriber ho, ka viewers ho tampi in nachanu, nachapa kave nom e tia eina sei u chu kahin vetsah ding ahin. Tutu a hi insunga um hin kahin vetsah ding tia chu chomcha jongle viewers ho le subscriber ho kama chu kahin hetsah ahin tin. Tuni video hi gangchel a apetpet a kahin sep hin ana hethem tou te tia chu chomcha jongle kahin sei ahin. Chua chun ana ven pe tau te le. Tutu a hi Saikul dispensary a um kahiuvin. Jo chat a chun kakichai chun jo chat a kakichai chat uvin. Tutu hin lai hi naosen aumin, langho kajinu aumin, a im hin. Lai hi naosen min chi ni ve tu he. Chi he, kachanu chu. Kachanu jong hi a imut lai tah ahin. Langa jong anu kajinu imu ahin. Langa jong hi.